Hello, ka YouTube viewers jouse, ka janau salam kahin bol in ahi. Ka video masa lang chun, nupa hinkho adam theina thuguh part 5 chan point 10 val chu ina sei tauvin, tunia hi part 6 i ngailhah kit diu ahi e. Numei hon pasal a kona angaichat u chu lungset le hepina ahi tin vei tampi kana sei tan ahi e. Ipi jeh ham tile, nupa kiti hi numei hin dan le, numei in thil alah dan le, pasal in alah dan hi kibang lou pi chu o. Pasal in ajinu chu aluppi a ahile, lunglhai mama ding. Chule sex hi numei in jong thil dang sanga agel khoh masat pen din ana gel jiuvin ahi a. Hiche chu adih naisai pon ahi. Ipi jeh ham tile, nupa kipolna kiti hi numei a dinga top 10 lah a jong chu top 7 ham, anoi lang ham khat a hi um nalai di chu. Numei a dinga pasal a kona adeichat masat pen chu ajipa lungsetna, hepina, kithopina, panpina hi angaichat lah uva thupi pen ahi ti hi pasal hon ina geldoh diuvin katahsan in ahi. Chule ana heu hite. Ahile, hiche chu pasal in aji chu kalungset e, kahepi e, kadot e ti chu ipi ti avetsah thei di ham tile, na inneipi in kin a kithopin. Suhtheng ding, nottheng ding ahiloule, dop ding um em, ven lang kithopin. Nahe tauvin a. Insunga chen lang vele chun thil aumna ding loma umlou, kile thang, akilom lou muna um namu teitei ding ahi. Pate ho tuhin veuvo. Sitting room veuvo, namu diu ahi. Choka veuvo, suhtup ding, nottheng ding, siltheng ding namu diu ahi. Bathroom a cheuvo, khon, bucket, sabon, towel, suhtup louva thang deh a um namu diu ahi. Henge, nute hon kajinei uva pat a phun lou chim louva, kasop theng uva, kakoitup uva, kasuh theng u ahi. Keiho mopohna hi chu, we accepted that. Ahivanga, nangho kithopina, nangho panpi jaolou a hi, nute ho hi kahat lou chu. Kajo lou hi chu. Hichea chu na support nau hi kangaichat u hi. Koi tup dinga, koi suhtheng dinga igel jiu ham? Whose job is this to take care of these domestic works? Nei kithopi diu ahi. Tun pate kimkhat chun ipi bol tam tile, polanga pat a hunga veranda a slipper kengkoh kile thang amu jongle, la ing kating, koi tup inge, gol tup inge tilouvin hin pal tave tana. Koi gol tup dinga nakoi sese ham? Sitting room a nache ahile remote ho, sofa set ho, lekha neh thangna nung ho, thang del dul ve ta. Ahivang nachop kan uva, nom tah a phone navet uva, enjoy nabol thei u chu. Hiche chu hilou ding ahi. Pate kimkhat chu afel afel ahi. Nuten chang asep kah a, aman jong chang hum bang gadet hu ahiloule, in ana jut, pon sopna mun a, washing machine sunga tui phatecha a ana koi a, von ana peipeh, ahiloule von ana lhoulhah, ana sutheng, tui khai dim kiti ho jong, pate ho afel afel na um tauvin ahi. Nangho dingin thumbs up kahin bol e o. Chun ahethem nailou ho dinga jong tua hi, ijiteu hi ingailut uva ahile, it must be expressed. A action a hi itho diu ahi. Anatoh a chu ivetsah diu ahi. Kajinu kalungset e, kahepi e tia, I love you, I love you, tin ngai chuh chuh bangin um jongle chun, nanatoh na a, nanatoh dan a chu namusah lou ahile, najinu chun lungset hepi a asan theilou ding ahi. Hichun numei in ajipa toh akikah relationship aphat le aphat lou a kona hi nupa kipolna hi aphal hi chu o. Nasuhnoh a, alunghanna ding nabol a, nagapanpi lou tengle, jan tengle, gathum jongle chun ama chu noh ding hita chu o. Aphal lou ding ahi. Hichun numeinu chu ajipan alungset a, kipah tah a, jingkah a pat a, mut fu tah a, lunglhai sel a, hinkho amansah tengle, jan tengle, gakoi henlang, gathum jongle, numeinu chu kihong ding ahi. Kiphal tah a, nahin koi thei ding ahi. Najinu alhaset a, nakinahpi a, adop jou lou khat, he u chi hung dom ta diu agih vale, anti laitah a, nadonbutna pa khu apoimo tai o, pate ho. Kidop ta, hiche kisan chu nadop thei lou ham? Jouse a kei seh seh, kei seh seh. Numei nei chu me, nakin hi chu me, kibol tang, tia el tah a, donse lou a nakoi ahile, hiche chu alungthim nom talou ding ahi. Ahivanga, hoi, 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 keiman dom inge, ana tou hin khen o, chu hi numei tham ding hilou pi chu me, ei ki um a, tia adop lal khat, ahilouleh ipi ham khat chu ahin khai tah chu, naga lhei a gate a pat a, ame choh ho, athil dop ho chu nalah peh a in a choka a naga koipeh meimei jong chu ama hi acholna jouse kidodoh jeng ding ahi na. Ahivanga naga suhlhaset a, jan teng le nahin gep joljol a, sex neipi dinga nadei jeh a chu, sorry, tunia nalunghanna kabol chu nei ngaidam o, tia jalkhun a ngaidam naga thum teng le, hitia, hiti meimei a chu najinu chu thanom lou ding ahi, ahin phal talou ding ahi, offer ahin bol lou ding ahi. Nakiphunna lhon, nasuhlhasetna ho chu sun a nasuhcham ngai na. Hichun pate ho, niseh a chadonna ho sop chu najinu ahi na. Plate le um le bel sop chu koi ham, najinu sop ma hi chu. Hichun khatvei vei teng le, chahsak a nache teng, chadonna ho sop lou a um ho chu natohkhah teng le, ahilouleh plate ho um le bel thang deldul sop lou a um, najinun asop man lou, akiseimo jeh a, hiche chu naga mu teng le, sil lou a um louvin, gasil theng selpeh in lang, sil theng san hin koi in lang, najinu sop dinga gache a, sil theng sa a um chu ahin to teng le, alungthim a, o, ka inneipun hiti lom lom a hi, ei kithopi a, ei gelkhoh a, ei lungset ahi, ti hi ageldoh thei ding ahi. Hichun kalungset e kiti hi anatoh a vetsah angai chu avelin isei kit un ahi. Alhangpia, numei hon asei chu ipi ham tile, kajipan in kin a iman ei kithopi poi ati jiu chu. In a um nilhum a, ipi nana bol ham, tia hi numei ho seiloi jong kium nalai chu, video masa lang jong chun isei un ahi. Hiche chu hinaisai lou ahi. Ahile, pate ho nikhat nini hi chate toh ana um uvin lang, tihen lang, kholgam a gakiche tahen o. Nikhat seilou, nini seilou, pungkah ni thum meimei jong hi chate toh umkhom uvin lang, in kin hi bol leu chun handle nabol theilou diu ahi. Hahsa nasah diu dan hi na. Keima experience khat hin sei leng. Nikhat hi bathroom a hi kakisil chu. Kakisil le hin kakisil kah hi kholai leng hung. Ahile pastor pa hin in kol kol jeng. In kou kou jeng polanga pat ahi. Ipi nabol dan ham o, hung none, hung none ati. Ahile kakisil jou a hi, ipi ham he u, nei kou kou jeng a kati le, kholai leng mi ahung e tia hi ahin sei chu. Ipi thupi tah khat hu ham kati le, kholai leng mi hung, aman entertain bol ding dan ana het talou na. Cha om ngai, kihoupi ngai, nuikhom ngai, handle abol thei talou chu. Minu chu ipi ti tam tile, ijinei a pat a chu in kin hi eima duty hina chu. Pate ho toh akikhehna chu ipi ham tile, pate hin thil khat hi angaito uva ahile deep thinking, thinking very deeply. Abol khat u hi, hiche kalval chu bol theilou, abol khat u chu kicheh. Numei chu ilunggel a hi once at a time, thil tampi hi kigel a kitongdoh thei chu. An kahon sau lup lup pet a hi, visitor hung ta chu. O, upanu hung o, golte hung o, hung tou vo. Ipi thu tam tia jong chu, ka an che jong chu kakimal a, an jong kahon thei. Kholai leng hong chu kakihoupi thei chu. Hiche bana chu TV jong chu kaga vet jap thei. Phone ahung ngai jongle, "Hello, koi nahi mo?" tia hung kasei thei nalai chu. Ban le insahnu lampia kamu jong chu, "Insahnu hoiya che go nahi mo? Ipi cho ding nahi mo?" Ti ho hi entertain kibol thei nalai chu na. Numei chu kigang ahi e. Pasal chu hiti chu hilou hi chu. Ahile, pate ho chu mi khat, ajinu chu bazar che ding akigo tai ti taute. He u, naote toh ana um in lang, gas chunga hin, me kasong in, ana ve o, kahung kile vah ding ahi, hung sot ponge tia adalhah ta chu. Ahile, gas sunga me ho jong hung fit ta, naote ho hung kap, hung kiphin. Kholai leng ho jong chu touna lai, handle abol thei talou pi chu. Hichea paten abol chu ipi ham tile, abol nom u chu window lang ahin vet diu ta chu. Nanu jong hi tuchan a hi hung nailou ham o ti khun hin gal vet ta ve tau. Hiche chu ahi e. Nute ho hi katoh u tam hi chu. Nanghon nikhat seh seh hijongle in a na um teng uleh, nei support uvin, nei dot jangkhai uvin, nangho kithopina hi ngaicha jing kahiuve ti hi iseidoh nom u ahi. Point 2 na a, nupa kikah adam theina dinga hin, thil neocha cha nabol got teng jongle, na nupa hon in, toukhom hon in lang, kidongto hon in lang, seikhom hon in, ti hi ahi, ask for directions. Thil khat nabol got teng, abol ding dan, najipa sanga nahet joh maithei chu. Ahiloule, najinu sanga nang nathep joh maithei chu. Hijongle, hena sasan gadong tang. He u, hiche bol ding katin tin, pha nasah hinam, pha ding hinam, ti ho hi idea nangin ipi nanei am tia hi share bol angai nahi a. Ipi seinom anei dem tia najinu, ahiloule najipa nadoh tei angai nahi. Jitu kiti chu ikidoh to a, khat in abol chu kilhimlhah lou a, ikiseipeh to teng le hin nupa kikah hi bit ahi e. Ipi jeh ham tile, iboinau hi, ajipan thil khat abol ahile, khonung peh a ajinun koiham khat koma ahin jah son. Ahiloule ajinun thil khat abol, kholai venga athilbol kithang ta, ajipa ahe ding lom in henailou, ti ho tobang. Ahiloule thil khat nabol got le, numeinun, nanu, nasopi ho, na phone a, najipa, na inkote, natehte hetlou a, ti ho jong chu aphapon ahi. Hichun pasal hihen lang numei hijongle, eima family, eima inchena hi koima akikah hi thu ineisah lou ding ahi. Koima kijep lou ding ahi. Koiham khat idea mangcha a chu decision ilah ding ahipon ahi. Eimani nupa chu toukhom a, i inchen ding chu eimanin idea aphapen a chu seiya hiche chu jui ding angai nahi a. Sunem numeinu, 2 Kings 4:10 a khu, themgao Elisha lhunna dinga room asem kon chun, hiche Pathen thu toh kitoh hi a, kapau hetsah hih jongleng ipi akhoh poi. Thilpha kabol hi me, ahet angai poi, hiche hi, hiche ho pentah, ijipa kidongdong hih jongle, phalna ta, khohsa ponte tin, Sunem numeinu hin ajipa donglouvin imacha abol pon ahi a. Hichun ajipa permission ala masan ahi. Hiti ho themthem hi ibol khel teng uleh hin, thil neocha cha ikidoh lou teng uleh hin, thil lenpipi jong hi ikidong ji tapouvin ahi a. Tekahna in, kanu le kapa sum kapeh nom ta chu. Guhthima 1000 ham, 2000 ham, kapeh, kapeh kiti ho jong chu adih pon ahi. Thil neocha cha hijongle, he u, he nu le he pa khu, 1000 khat ihom ding ham. Tuchung hi, kihom jongle, eiho jong kilhalhung nalou ding ham. Aboina um intam. Ti ho hi sei angai e. Numei in anu le apa insung mite sum athimpeh, athimpeh kiti ho jong hi. Kihetto louva abol bol teng le hin pasal in ahet da lou pi chu. Ahet ahi. Guhthima achalo teng le ajinu hi atahsan thei talou chu. Pasal in jong anu le apa chu, guhthima sum athimpeh, athimpeh teng le, najinun nahet lou dingin gel hih tang, ahet hi chu me. Hiche ho chu nikhat teng le, hung poh jah dingin nakinah nahon chu ngaingam, ngaingam hung hilou ding chu. Achu, tulai khang hi, numei jong lekha them, educated tahtah, chule pasal sanga, lo tamjo sang, office a kai, pate sanga, official rank a um, minu tampi aum tan ahi tulai jong na. Pasal tobanga hi numei ho jong hi ki upgrade mama ahitan. Hichun, hilai a apoi apoimo ihet ding khat chu, numei hon, Nang chu aching jo, ahe jo, ahilouleh alosang pen hijongle chun, athem jo, aching jo hijongle chun, nanupa hon a nakihouna lhon achaina hin phongdoh ding le final decision sem ding chu najipa ahi angai nahi. Ipi jeh ham itile, numei ho hi pasal sanga ga kichungnung thei lou ahi. Ipi jeh ham? Pathen thun, numei luchang chu pasal ahin, pasal luchang chu Christa ahi ati chu na. Ajinun thu lhuhna asem jouse, mo juijui, mipa jong adih thei pon ahi. Hitobang a ajinun thu lhuhna asem ahile, mo juijui mipa kiti jong chu namopohna najo lou tina tobang ahi. Hichun, thu lhuhna kiti hi, numei chu, ipi ham, pasalpa tosot a, pasalpa tilkhou a pan jing angai nahi. Behind every successful man, there is a woman, kiti chu. Najipa chu nangin natosot a, nalamhil a, thuhoi thupha a, decision alah ding dan ho naseipeh ahile. Hiche chu nangin kajipau jong ken kahil hi a, ken kasei jal a hitia hung um hi me, kei seipeh khu me, kei seisah hi chu me, ti ngailou pi chu. Nangin abil a thuhoi thupha chu nakhum lutpeh ding. A final decision chule akilom tah a ahin seidoh theina dinga chu minu chu mipate ho lamhil ihiu angai nahi. Chule, nupa kikah adam theina dinga hin numei in pate thusei makhal a sei haihai ho jong kilom lou ahi. Ajipa thusei ban lahpeh a aman sei loiloi, sei chaipeh kiti ho jong hi akilom pon ahi. Insung suboi thei a pang ahi na. Hichun nu chu abol thei jo nahi tah jong chu, nu chu abol thei jo nahi tah ahi jongle, aguh in najipa hil in lang ama seisah tang. Nachate anga najipa najabolna jong hi, mi nuching nahina jong hi, chule Pathen najabolna jong hi chu. Chule nute hon het ding khat chu, itoukhom a, thil khat choh ding igot ham ahilouleh, chate lekha simsah ding dan ham ahilouleh, ipi ham khat insah ding bang hitaleh. Nute hon ihet diu chu, eima lunglam lou a pate hon thil ahin sei teng le hin, apetpet a, lunghan a, kisen a, obot lenglung a, ijipa teu, kinahpi kiti ho hi, apetpet a, isei lou diu, ibol lou diu ahi. Lunghang lou beh a, vete mo, he u, ngaito tadite, gel nalai in, hiti chun bol nai hih in, phat chomkhat gel nalai te, tao tadite, mo bol nai po hite, ken hitia hi kagel in tin, ipi ti ding ba ham, nang gel toh chun kei gel akibah lou dan, ti ho ahi, thuchang khedoh dan, ikamchang hina, lingnei sesu lou ding, asei dan hi, ithep ahile, pate ho jong hi hung kilham thei u hi chu. Chuti lou ha, ipi dinga hiche hi kasei jing hilou ham, kaseisa hitalou ham, kanom poi kati le kanom lou ahi. Nadei ahile nangman kibol o, kei pang lou ding tia, pate ho decision lahna ahi, hamtah ahi na, iga kisen ten tun ji phat u le hin, thu hi dai thei ji lou ahi. Hichun decision ilah khomna ahin, nute ho hin, pate ho pom thei dinga hi kamchang iman u hi apoimo mama kasan ahi. Hiche thu a hin achaina dingin, in neipun kagel lhah ahitai, tia abol got teitei ahile, hiche nunga hi numei in gasei teitei, eima dei khat chu gatum tentun, ti hi ibol teitei ahile, kinahna khoh cheh soh thei ihi jeh chun, ilunglam lou hijongle, in neipun, hiche hi ken bol dinga kagot ahitai, decision kalah chai ahitai, atia ahile, iba ilo dam, Pathen khut a ngap lhah ding, Pathen khut a lhandoh ding ahi jengin ahi. Ole tunia nupa kikah adam theina dinga isei thei u chu, Numei ho hi in kin a pate hon nei kihathopi diu ahi e. Nangho hepina, nangho lungsetna, nangho kithopina hi ka ngaicha jing uvin. Chule nupa a hi thil i bol got teng le hin, eima chang seh seh a, achang a cheng dan dan a, eima chang seh seh a i lunggot got hi bol lou ding. I jicha ahi tou khom a decision hi lah khom ding ahi. Hiche chu nupa damthei tah thuguh point ni ahi e. I sei thei u chu. Ana damsel tauve.